Jerick. Shaashi paife upeko wa piluka kandi shi omukwatheli gomegumbo. Inachi opala tu kala tu zi megumbo limwe. Onda pumbwa ndiye ndi ka rentinge. Atu galukile pamwe ngele twa hokanathana. Ouli mondjila babe, edhiladhilo ewanawa ndi ke ku rentingile egumbo. Shino ohashi tu kwathele twaa gwile momamakelo, opo twaa ompinge nomautho gaKalunga. Okwaavulika kohapu yaKalunga otaku tu shingile tu kanithe oshindji pambepo notaku tu shingile miinima mbyoka tuhi ipe ombedhi konima. Ohombo omagano ga za kuKalunga. Omanenedhiladhilo naga kongwe manga aantu inaaya hokanathana. Omagano ngono hage ya mohombo inaga patululwa sigo ethimbo lyo opala inali thika. Eeshapi dhegumbo lyoye odhika baby. Tangi kaleke mutima kandje. Pendje ofa yashugunina tu pata odiila ndji. Okay, oprese ndjika oyo ombwanawa. Oh wow, Jerry, ndjino ombwanawa oya ninga yetu. Tangi baby, onde ku pandula shili shinene. Kapena uupyakadhi ngholike. Osho shili ngawo. Soko hugunina sindano ngono kwa monika omulumentu ena omadhiladhilo tempika iinima yi vule noyetu. Tsotse ngeno to mweta mo movenduka muka okwe ke tu pita ko ngiini? Otu na okutula omukadhona ngono pevi. Itatu mu etha ngawo. Ino tila, ondi na edhiladhilo ewanawa. Nawa. Onda li ndi igilile okukala ndi li naSindano, paife otati etuthuuza shi ndi li ngaye mwene. Ondi li ndeelukwa Jerika chinene. I dey miss am well well. Okwa landele egumbo epe, olyo ndi. Ompito ombwanawa paife tu ye mo, natu endelele ihe. Ndi wete, natu endelele ashike. Omwa mukambadhala okuninga tye olye ngwe mu lukile egumbo lyandje. Tu kwatha u tu dhimine po. Oshali longa odevela. Ombili sindano. Ngo otamu lundulula okukalamwenyo kweni hono nana tamu ningi eefelende dhange natango. Eeno, otatu lunduluka omikalo dhetu. Tu dhimina po sindano.